Saygılı Gagauz Medianın okuyucuları, taa bir yıl yaşamanın istoriyasına katıldı. Eni yıl yortuları dediynän hepsimiz bu yortulardan bekleeriz bir şey eni. Bän isteerim adamaa herkezinizä eni yılda eni neetleriniz gerçekleşsin. İsteerim adamaa herbir aylä dolu hem bol yaşasın. İsteerim uşaklar sevinsinnär, ani anaları, bobaları onnara deyni en gözäl yaşamayı kurêrlar. İsteerim bizim analar, bobalar, dädular, manilär duysunnar, ani onnarın yanında gençlär var hem dä onnara deyni hergün düşünerlär. İsteerim hepsimiz sevinelim ona, ani taa bir yıl var nasıl olacek yaşamaa gözäl, birliktä, sevinmeliktä. Eni yıl kutlu olsun!